Delegasaun Parlamentu Nasionál halo konsultasaun ho Prezidente Repúblika molok desloka ba Angola, hodi partisipa iha diskusaun kona-ba situasaun polítika internál iha Guiné-Bissau. Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, hatete, tuir Konstituisaun RDTL, Prezidente Parlamentu Nasionál iha responsabilidade atu hato'o asuntu importante balu ba Xefe Estadu liuliu bainhira envolve relasaun internasionál no situasaun polítika iha país CPLP. Tuir planu, delegasaun Parlamentu Nasionál sei desloka ba Angola iha loron 20 fulan Jullu tinan ne'e. Nune'e presiza tebes orientasaun husi Prezidente Repúblika, tanba problema Guiné-Bissau konsidera tema ne'ebé sensivel no komplikadu. No Timor-Leste nu'udar nasaun membru komunidade ko'alia lian portugés, CPLP, iha responsabilidade atu kontribui ba pás no estabilidade, maibé nafatin respeita soberania nasaun seluk nian. Iha konsultasaun ne'e, Prezidente José Ramos Horta husu ba delegasaun Timor-Leste atu labele halo komentáriu barak kona-ba problema internu Guiné-Bissau nian, tanba ida-ne'e sai asuntu soberania país nian. Prezidente do Parlamentu, ha'u haree katak sira-nia paresér iha normas balu ke la haree ba kontestu ita-nia lei iha rai-laran. Tanba ne'e mak suspende nia debate de jeneralidade iha plenária semana kotuk. Ha'u hato'o tanba señór Prezidente mós preokupa ho jornalista sira. Ne'ebé ha'u dehan krítika la hanesan ho difamasaun. Krítika, ita bele kritika nia papél hanesan Prezidente da Repúblika nia papél, saida mak nia halo, nia halo la loos, liga ho lei, ita bele kritika. Mas kuandu temi naran, liga ho atus ke seidauk iha evidénsias ne'ebé tribunál deside katak nia kulpa, ita bá julga ema iha prasa, ha'u hanoin ne'e la loos. Ne'e mak molok ita julga ema bele iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ita mós tenke haree ba direitu do cidadão. Ita promove direitus umanus, mas kuandu ita ko'alia ema seluk difama nia, também viola direitus umanus ema ne'e nian. Tanba ne'e mak ha'u husu liuliu ba jornalista sira, ita-boot sira-nia kaneta kro'at, maibé labele julga ema iha prasa. Ida-ne'e mak di'ak, profisionál. Bem, ha'u fó fila para hadi'a. Klaru katak tenke hadi'a. Se la tuir norma legál iha ita-nia rai-laran, tenke hadi'a. Ok? Prontu. Bem, ha'u la, ha'u fala tanba propriedade industriál mós iha ne'ebá, lei atividade bankária iha ne'ebá, ha'u la hanoin iha ita-nia artigu ida-ne'ebé. Ita-boot sira sei bele husu Komisaun A. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.